O duman çıkıyor. Şimdi gördüğünüz ateş çıktı çalıştırdığımda. Bunun sebebini bulacağız. Neden ateş çıktığını bulacağız. Evet, motorumuza ulaştık. Sorunu çözdüm gibi. Bakın bu motorun pervanesi ve elle dönmüyor. Bunun bir sebebi var. İçindeki kauçuk bunu sıkıştırıyor. Yanın kokusunu da o yapıyor. Şimdi motoru tamamen sökeceğim. Ona ulaşmaya çalışacağım. Kauçuğu yerine oturtacağım. Ondan sonra bir deneme yapacağız. Sorun oysa çözülmüş olacak.
Motorumuza ulaştık. Hala çok sıcak. Şuraya siyah yazalım. Şuraya da kırmızı yazalım. Bunu söküp temizleyeceğim. Pas sökücü var. Bununla temizleyeceğim güzelce. Bunu nasıl çıkaracağız? Burada tırnak var. Beni şok eden bir görüntüyle karşılaştık. Şuralarından vura vura açtım. Böyle. Ve içinden çıkana bakın. Yani motorun bunların içine dönmesi imkansız değil mi? O yanık bundan geliyormuş. Duman. Sürtünmeden kaynaklı. Bakın demin nasıl dönüyordu motor, şimdi nasıl dönüyor. Şimdi gayet rahat bir şekilde dönüyor. Şimdi bunu temizleyip güzelce temizleyeceğim. Düzeltip geri toplayacağım. Ondan sonra çalışacak. Bir fişe takalım bakalım. Çalışacak mı? Heyecanla.